Школьнӧй автобусъяслы сувтланін лоас. Талун общественникъяс ветлісны Сыктывдін районса Койтыбӧж сиктӧ. Видзӧдлісны та улӧ ин. Казьтыштам, водзын Зеленеч сиктса велӧдчанінын уджалысьяс шыӧдчисны общественникъяс дорӧ, корисны отсавны тайӧ мытшӧдсӧ венны. Ӧд быд лун челядьлы колӧ чеччыны автобусысь буретш трасса вылӧ. Торъя местаыс сувтлӧм могысь абу, а пырны сиктӧ транспорт оз вермы, уличыс вывті топыд. Мытшӧдсӧ артмас венны, отсаласны общественникъяс. Татьяна Супряткина стӧчмӧдас. Со буретш таті кежӧны шӧр Койтыбӧжӧ. Туйыс век нин вермас мунны сӧмын ӧти машина. Буретш та вӧсна татчӧ оз кежавлы школьнӧй автобус, а чеччӧдӧ челядьӧс веськыда трасса дорын, кӧні абу остановка ни торъя сувтланін. Из деревни Койтыбож мы подвозили немного детей. Койтыбӧжысь водзын эг уна кагаӧс новлӧдлӧй. Вӧлі вит, кӧкъямыс челядь. Найӧ вӧлі чеччыштӧны ӧдйӧн ставныс автобусӧ да бӧр, и быттьӧ эз ӧпаснӧ вӧв, а ӧні ёна стрӧитчыны кутісны сиктын, семьяяс уна, челядьыс содӧ жӧ. Новлӧдлам 32 кагаӧс нин, та вӧсна быть колӧ торъя лӧсьӧдӧм остановка. Автобус вермӧ эськӧ пырны сиктӧ, но петны бӧр лоас ыджыд мытшӧдӧн, туйыс век нин, бергӧдчыныс некӧн. Тайӧс весиг ичӧт машиналы сьӧкыд вӧчны, а тӧлын, кор туй бокын ыджыд лым толаяс, бергӧдчыны и сылы оз артмы. Пока мы будем думать, как тут провести освещение, как ещё другие там какие-то виды работ, да, зима на носу, и у меня опять 32 человека в опасности каждый день. Совершенно верно. Тем более, вот когда здесь бровка засыпается снегом, автобус никак не может заехать, ну никак не сможет заехать, да, и автобус стоит на обочине. Я сама проезжала, вместе с детьми сидела, автобус просто вот так вот, знаете, в разные стороны трясёт, и поэтому это опасно. Буретш школаӧн веськӧдлысь и кыпӧдіс тайӧ ёсь юалӧмсӧ, кор челядь лыдыс содны ёна кутіс. Ӧд велӧдчанін кывкутӧ челядьӧс школаӧдз да бӧр новлӧдлӧм вӧсна. Директор эз ӧтчыд шыӧдчыв мытшӧд венӧм могысь уна ведомствоӧ, весиг сиктса администрацияӧ, но воис выль велӧдчан во, и мытшӧдыс сідзи и колис вентӧм. Кытчӧдз нӧшта ӧтчыд сы йылысь эз юӧртны общественникъяскӧд паныдасьлігӧн, кор Зеленечын найӧ нуӧдісны выезднӧй заседание. Вӧлі тайӧ вежон сайын, а талун, сизим лун мысти, общественникъяс воисны донъявны нин стоянка улӧ юкӧм му. Мы когда сюда выезжали, как раз рассматривали, чтобы у нас было достаточно места площадки, чтобы можно было освещение, да, то есть есть здесь опоры, где можно организовать освещение в том числе. Небольшая удалённость от автомобильной дороги, в общем, место самое подходящее. Мы территорию замерили, всё это сделали, да, информацию мы передали. Отсыпку, так? Да, вот мы сейчас с Андреем Владимировичем как раз переговорили по этому поводу, что совместно с муниципальным районом, то есть они, возможно, предоставляют технику, мы материалы для отсыпки, то есть сделать это совместно. Муыс трассасянь абу ылын, эм кӧні бергӧдчыны. Вайисны лыа, регыд ваяласны и стрӧитчан материал. Уджъяс нуӧдасны ӧти котыркӧд социальнӧй ёртасьӧм подулын. Дась отсавны и сиктса ас вылӧ уджалысь. Лӧсьӧдны площадкасӧ мӧвпалӧны кык тӧлысьӧн, тӧв вотӧдз. Збыль вылас ми аддзам, мый тайӧ мытшӧдсӧ бырӧдны позьӧ талун дзик пыр, сы вӧсна мый некутшӧм татшӧм мыйкӧ падмӧг та серти абу, сӧмын колӧ вайны татчӧ лыа, тайӧ веськӧдны мусӧ да, ну и вӧчны, лэптыны кутшӧмкӧ мыйкӧ, кыдз шуасны, юр сай да, вевт, медым челядь зэра поводдяын вермисны сэні сулыштны, виччысьны автобустӧ. А ми гӧгӧрвоам, мый проблемаыс ыджыд, тӧдчана, тайӧ лӧсялана и мукӧд муниципалитетъяслы. Та вӧсна ми, кыдзи общественнӧй палата, ӧти-кӧ, босьтам тайӧ проблемнӧй участоксӧ асланым дӧзьӧр улӧ, контроль улӧ, а мӧд-кӧ, нуӧдам мониторинг, кыдзи тайӧ юалӧмсӧ, тайӧ мытшӧдсӧ бырӧдӧм серти вӧчӧны уджсӧ мукӧд муниципалитетъясын, мукӧд районъясын. И збыль вылас кӧ эм татшӧм проблемнӧй юкӧнъясыс, ми шыӧдчам республикаса правительство дорӧ, медым лоӧ вичмӧдна торъя сьӧм тайӧ юалӧмсӧ бырӧдӧм могысь. Зеленечысь Койтыбӧжӧ челядьӧс новлӧдлӧм кузя мытшӧд, позьӧ шуны, бырӧдісны нин. Места бӧрйӧма, уджъяс регыд пансясны. Общественникъяс кутасны дӧзьӧритны бӧръяӧдз уджъяс мунӧмсӧ. И артмӧ, мый ковмис вежон, медым кывны мытшӧд йылысь да босьтчыны сійӧс венӧмӧ. Татьяна Супряткина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.